kes aitab sind, kui vajad sa, hoiab sinu kätt, kui murtud oled. Ta on tugev. Ta parandab asju. Ta teeb kõige rohkem tööd. Ta läheb vetsu ja seal kaua, siis ta on sellepärast seal kaua vetsus, kuna ta võtab telefoni kaasa. Ma võtan Ta on ainuke, kes mängib Candy Crushi. Ta on tugev. Ta on rinna veel karvad. Kas ma olen nii kohan? Ta on julgi. Ta ei Martti jooksmas. Või noh, käin kõnda harvud. Tal on väiksed tissid. Meie kaitsja. See, kes meid kaitseb ja hoiab. Kes meid valvab. See, kes meil aitab asju teha. Õppida näiteks ja suksid asju. Ja riideb ka kohel. Sellepärast, et... Me teeme pahandusi. Ja kui teeme pahandusi, siis ta hakkab riidlema. Seda mees soost. Tal on lühikesed uksed. Minu kasvataja. Tal on hoppe ja muntsid. Tal tugev on kui ema. Tema teeb hästi suguseid uksed joomeeste tõid, mida naised ei tee. Naised teeb kui taia tõid. Ta mängib peinuse. Aga ema ei mängiks või? Paranda teed. Talle suur ja tugev, ta jaksab asju tõstamise mees. Ta alati parandab tehnoloogikat, mida keegi ei oska parandada. Ta on muudutu meie peres ja siis ta teeb palju asju. Kui on vaja midagi, kui ta teeb palju asju, siis ta nõõb asjaga pum-pum-pum. Ei saada kirve ja aab ega ja atta. Mille kord teeme tööd koos. Tal on sellised tähtsad tööd, et peab teeb medaleid ja sellised asju. Teeb kohvikus süüa. Mängi meiga sugused mänge. Talkalt. Magab me koos. Isegi kui tõritab, et ma kiiresti pugema ei tea. Mängime teleka mängudes PlayStation. Neli kuu. Sõidame ATV-dega. Sõidame autoga. Imerdame. Lükkame oksile, kui me puid. Teeme koobast. Käisin isaga lõhustusparkis. Läksime kummitusrongi peale. See oli päris juba aga lõhust ka. Kuna me jäime ühe korra ja sinna kinni ka rongi seisma. Ja siis me kutsusime elektritakso endale järgelise. Ja see sõidab keegi kiirema kui BMW-d. Käisime kukku perega reisil. Ja siis ta aitas voodid teha. Käime jääkuumide alla. Mis oli? Käisin üks kord kuskil Pärnus ja kuskil käiksin ühte kohta hotelli ööbima. Seal sa mängid minigolfi ja ujuda ja selle ujumise juures oli kohe üks saun suhes. Ja aega nagu veeges. Käisime rannilis, läksime hotelli, kus oli väli basseini, hästi suur kohvik ja hästi uks oli seal. Seal oli hästi tahe.
välibasseinis, seal oli palju soojem kui sisebasseinis. Käisin, tahaks uuesti minna sinna hotelli. Ja seal hotellis oli ka nimetatud õue basseini, mis oli ka väga võll. Ma käisin sisse pani jääd, kus nüüd jääb uubi. Sa oled väga tubli. Sa oled väga tubli, sa oled väga armas, sa oled väga tõukas. Sa oled nagu paisuga. Sa oled päeva. Ta on küll paisuga. Ta on karu. Ta on nii suur. Tubli isa. Tõukas isa. Armas. Tore isa. Tehnoloogiline isa. Mõtikas ega võtka väga loogiline. Isa on mul tõsine, karme tugev eestimees, aga seda väliselt mitte hingesest. Tegelikus ta tihti alatasa nalja teeb. Tiri siin on Markus. See on mu film siin. Kes hommikuse päiksega äratas mind üles, kes väsinuna alati viis mind sängis üles, kes iial loobu, iial alla andes läbib tuled ja veed, sind kaasas kannan alati väikses südames.